No niin, tere tulemast tänasesse random vlogi taaskord. Karel on elu raskeks teinud, vorbib siin videosid jälle mitmeid nädalad järjest. Kaks videot nädalas jälle kogemata või? Kogemata ja ma ei tea, kas see on tõesti kolmas nädal järjest nii või teine nädal. Mul on see aja arvamine ammus asjas. Jälle hellitad ära kõik, siis on jälle häda. Kus see teine video on? Jah. No vahepeal hellitame teid siis. Ja täna me alustame siuksest kohast oma episoodi tegelikult, kus me oleme juba 4 aastat tõesti olnud. Moto Center Lasnamäe. Ja Moto Center iseloomult on siuke huvitav hoonekompleks, kus on erinevad nii-öelda ettevõtted kogutud ja nad tegelevad erinevate asjadega. Aga teoorias autodega? Autodega, jah. Me oleme natuke nagu mingid vaeslapsed siin, aga meil on tõstuk sees, meil on reevivaetspingid, me teenust ei pakku muidugi, aga... Jah, aga meiega ongi ühendust võtnud tegelikult mototsentrite nii-öelda looja ja ehitaja väljamõtleja, selleks on siis ütte ehitus mulle tundub. Kas see on ÜIT või? ÜIT ja Y, I ja T. Mototsentreid on juba mitu tükki siin Tallinnas olemas ja kontseptsioon ongi selles mõttes huvitav, et kui sa tuled, oled klient, sa saad oma autoga siin keretööd ära teha, hoolduse saab teha, rehvi kaubamaja on, kroonis saad kaitse peale lükata, siit käid tehnoülevaatusel, live karaga sulle teed auto veel puhtaks ja MT-shopist lähed võtad head paremad kodutehnikat kaasa. Niimoodi, et sa ei pea linna peal ringi seiklema, vaid sa tegelikult saad ühest kohast kõik asjad kätte. Isegi meil endal on tegelikult hästi mugav. Näiteks, kui sa oledki ettevõtte, kes siin on, siis naabrid aitavad ju alati. Ja miks me kõik sellest räägime on see, et Moto Center laieneb oma tegevusega ja tegelikult tulebki uus maja laagrisse, Pärnu maantesse, sinna laagri maksimaktati kõrvale, viadukti lähedale ja veel suurem vist kui kunagi varem. Niimoodi, et seal on nagu bokse ikka väga palju. Siin on 1, 2, 3, 4, 5. Viis, jah. Ja on ruisa kontoris, aga seal on 12 äripinda, suuruses 150-500 ruutu. Niimoodi, kellel on huvi jagata ettevõtlusega tegelema või ettevõtted, kes juba tegelevad ja otsivad endal uusi ägedaid kaasaegseid ruume, siis selleks on Moto Center täitsa hea võimalus. Tegelikult olete meil läbi videote näinud neid, milline see kontor välja läheb. Et sul on olemas kliendiruum, siis sul on olemas stock office ruum, nii-öelda üleval kontor, pesu võimaluste ja WC-dega. Ja siis on põhimõtteliselt suur ladu või töökoda või milleks iganeks sa ise teed selle tootmisliiniks või mida iganeks. Eks neid ruume on võimalik ju konfigureerida alguses? No täpselt ja koppa ei ole veel mõist maasse löödud, uuel aastal lüüakse ja tegelikult kui te nüüd juba lähete sinna infot küsima, siis ehituse arendus seal faasi käigus tegelikult te saate oma nii-öelda nõuetele või oma nägemuse järgi lasta ehitada mingid asju juurde või muuta. Me oleme oma mototsentriga ka rahul, tegelikult oleks ka vaja kolida suuremate pindade peale. Kas me just laagrisse teise linna otsa hakkame kolima, seda ma ei oska öelda. Aga ruumid on tõesti seal suured ja maksimum, mis sa vaatasid, ruumi pind tegelikult, mis meile sobiks oleks. 500 oli seal kõige suurem ruum, aga meil sobiks ka 400. 400, jah. Aga lihtsalt ühest linnaatsest teise kolimine on keerukas, et minge vaadake teie. Aga äkki nad teevad veel Jürisse ka? Äkki teevad Jürisse ka, Jürisse oleks ühte vaja ütte, äkki teete Jürisse suurema samasuguse. Siis me tuleme ka uueks üürnikus. Ja siis me tuleme uueks üürnikus edasi, et me oleme tegelikult tänasel päeval ikkagi väga rahul sellega oma otsapoksikesega niimoodi, et ei saa midagi nuriseda. Nii et kellel tekis nüüd huvi või kellegi teised sõbrad asjad tegelevad ettevõttega, kellel võiks huvi olla, siis kirjutage sõpradele, antke teada, et Vampiro videost nägite, et Moto Center laieneb, kõik linkid leiab video alt ja mingi vaadake. Või tähendab, vaadata ei ole veel midagi, varsti saab katsuda käega. Äkki oleme naabrid kunagi. Jah, vaadata saab veebilehel igasuguseid asju. Auto tagant voorib välja Magnus. Et tal siin oligi igav, tal ei olnud üldse tööd. Siis nüüd tal on palju tööd. Viimane võistlus on nagu Roomu ralli. Näete, rehvi sein on olnud siit maalt siia maani. Teiselt poolt on samamoodi. Perfect! Mis see on, need armid kaunistavad meest või? Aga autot? Vist nii väga mitte. Näed, rifti auto ongi nagu romurelli auto, et kõik on katki nüüd. Luuk, tuli aasad ühelt poolt, kinnitused tulid siit välja. On vaja remontida ja see luuk irvitab sealt ühest alt otsast. Ta on lahti siit, ei teiselt poolt vist oli. Siia poole, kus ta paugu sai. Siit irvitab, jah. Tuleb viia fiibrimehe kätte remonti. Eerik teeb korda. Loodetavasti, et paar etappi on jäänud minna.
et uut ei hakka siis päris ostma. Tagastange on üllatavalt hästi vastu pidanud. Originaal. See on lennanud väga palju kordi minema, aga kuna ta ongi siuke hea elastne, mitte nagu see fiiber on siuke mitte elastne, siis see ei ole katke, vaid ta lihtsalt nagu rebeneb. Taga tulesid on ainult ühe poole omasid. Üks on paremal poole on ainult üks must, aga vasakule on kolm tükki mingid jäänukid. Taga tulesid täitsa otsa. Niimoodi, et need läksid lausa lühisesse. Et siia oli vaja panna siis uued pistikud ja pirnid. Ja ega sellega see vigastuste rivi ei lõppe. Kui nii võtta, siis tegelikult läks ju hästi võrreldes teiste meestega. Et katust ei pand, otse seina ka ei pand, et nagu lihtsalt kosmeetilist jama palju, mis on osaliselt ise põhjustatud ja osad asjad, nagu näiteks esiklaas on põhjustatud ikkagi ka niistajate poolt. Üks juba suur pirrakas, väike pirrakas, veel üks pirrakas ja seal kuskilgi pool on ka üks pirrakas. Ja see kivirahe oli nagu nii jõhkine, et see peegel oli ka küljest ära kus juures. See lükkas tagasi see starter selle. Seda peab vaatama kahepoolse teibi küljes. Ja need kivid äkked olid nii kõvad, et need on isegi siin klaasi sees on need. Isegi seal taga selle karbon tüki peal on. Ja isegi kuuler see pihta kividega. Niimoodi, et normaalselt lendas kartuleid. Et auku sees ei ole ja kuulesega pihta. Ja siis tehnilise poole pealt see solenoidi jama. Et mul on naule see solenoid nüüd vaja tagasi siis osta. Kõige hullem indi ei olegi. Ostame endale ühe varuks veel ja paigaldame ta siis natuke teise koha peale. Et ta oli küll kummi puksiga siin. Mootori küljes. Ja kummipuks oli leevenduks pandud ja ta oli siin nagu keskel, et ta vetti saaks ja ta on siin soojas kohas. Aga tundub, et see võibolla ikkagi mootori vibratsioon ei ole hea. Ja me paneme see siis kummipuksidega siia keregülge, magus paneb kuugi siia vist peitu. Siia üks rätt on, panna siia nurka lihtsalt. Siia nurka kohe. Aga üks püsima rätt. Okei. Kus on hea koht on? No insener vaatab, kus hea koht on ja siis paneme ta ümber. Kust vesi ligi pääse väga. No aga see on ka siuke sou-sou koht. Et nokime ja valmistame ette autosid siis super finaalideks, et Martin oma on ka väga kongist välja võtta, et seal on ka kosmeetilist damage tagant poolt, et Antti Tiiva taha on mõlemal sodid. Selles mõttes, et neid vist isegi ei ole mõtet taastada. Kõik ilusab tööle tulere. Mul on sulle pakkuda elusamat, mul rullis on. See on juba vana ja kulund ja kollane vist tõesti, seda vist tagasi ei pane, aga tegelikult mingid reeglitega vist ei ole see kohustatud ka enam. Taga vist on ainult hetkel. Taga on vist ainult hetkel, jah. Nii et käimus on esiklaasi vahetus, klaasigruppi mehed on kohal, teevad siu-siau, sellega on tavaliselt niimoodi, et kaamerat juba väljagi võtta, mehed tulevad ja lähevad. Uus klaas, valmistatakse ette. Ja tegelikult nad just hiljuti käisid siin ühe teise 350 seti asjus, siis ma ütlesin, et noh, näeme siis vaata ja kohe karistati ära võistusel, et näeme varem kui arvasime. Need vist natuke jäävad ette, aga need saab ära painutada, sest plekki karastab tagasi painutada. Saame saab äkki mööda. Jah, need saab tegelikult painutada ka, sest natuke kere plekki. Splintud sees ka. Splintud sees oleme. Ja juhtmed panime ka kunagi läbi siit klaasiliimi, et need võivad alles jääda niimoodi. Et siit saab maa lõigata ja paneme siis ilusama piduri tulesi, selle võib ära võtta põhimõtteliselt. Jah, ma vaatan selle. Siukse väe? Ossa pois! Aga ma toonisin seda ka. Toonisid ka veel väe? Jah. Aga mul võib valgiks jääda tegelikult. Ma ei tea, kas see Driftmastersi sarjas, kui me vaatasime, kas oli nõutud? Seal vist on, jah. Et ma panen valmidus ära, las tal olla ees. Noh, las kohtunikud näevad, isegi kui see nõutud ei ole. Mis see ikka halba teeb? Võibolla maksab kunagi kätte, et vajutsid pidurid seal, kus ei tohtinud, aga noh,
Äkki Nakamura, ma olen nii kuulus nagu Nakamura, et antaks andeks. Ja taustal on üks pild, driftpild ka nüüd jäi peale kogemata, aga vaadake seal Karl Drifti Instagramist, mis ja kuidas. Et me teeme tõstuki renti siin Martini tulevastele konkurentidele. Jah, vist juba võistel vist kohe järgmine nädal. Superfinaalis vist kohe, jah. Ja ettevalmistused käivad, nii et auto saab uue esiklaasi ja... See on tavaline on ju reiskaar, et tegelikult see ei ole tänaval, ei lähe. Me võiks ise ka seda klaasi vahetada. Onju. Aga esiteks, meil ei ole tööriistu, kogemust ei ole, osta mingit liimi. Kui paksud seda liimi panna ja nii edasi, nad meest ära profiteevad tööd. Ma ei räägi kümnele, et tobeks päga. Noh, sai ikkagi natuke paha. Ja. Et selle jaoks on ikkagi kogemust ja silma vaja ja meestel on kõredi varustus, kõik asjad olemas. Ja siis on teada, et see esiklaas ära ei lenda sealt eest. Et tundub küll lihtne asi, aga häda pärast saaks ise vahetada, aga kui meil on sellised ägedad koostööpartnerid olemas, noh, miks mitte? Saavad külas käia, meil siin garaasis ka vaadata, mis värk on. Nii et kelle labi klaasigruppil käest saab küsida, linkit leiab alt, minge vaadake. Aga suured tänud! Ja palun! Nüüd saab uue piduri tule panna ja kojamehe paneme ise tagasi, okay. Need liistud ja asjad, et paneme ise paiku need. Reiskaar värkne. Ma olen sinna peal ülesse seda panema, seda tehenditega midagi, reiskaarne. Reiskaar, täpselt, jah. Mis teed? Mina... Vaatad peeglist ennast? Siit ei näe midagi. Peegel on kõver. See on natuke kõrmas. Noh, kas meil on vaenlasi või? Või on see haljastus teenused? Selles mõttes, et me oleme näinud sellist asja, tegelikult mina olen isiklikult näinud ja kokku puutunud, et kui trimmeriga tehaks neid kõnniteääri asju, meil auto juures selle üks päev tehti, isegi üle tee, siis kui trimmeri saad selle ketta edest, saad ilusti kivi teraväärega, siis läheb point, siis ta teeb pjum. Või on siin kurikaelad mängus, loobivad kividega meie bussireisk. Aken on katki, me ei tea, kuna see juhtus ka, see buss on nädal aega seisnud ja isegi me pakkisime kõik asjad ära, et mida kehalasse kõrval sõitu tegema. Ja keegi saab tähele isegi seda, et see katki oli, enne kui et keegi otsus, miks see nii kumer on seal. Ma ei tea, aga ajutin lahendus teibida planguks ja äkki kuku küljest. Sisemine on terve veel? Sisemine on terve ükspoolne, kahest osast ei tea, kus neid klaase saab. Aidake hädast välja, aga no selleks ajaks, kui video välja tuleb, on võibolla klaas ka kuskiki leidnud. Aga meil on teiselt maja ikkagi kaamerat. Alustame juurtlust. Kurrat, ei jäta seda asja niisama, aga need vaatavad kõik nii vales suunas, aga äkki, no äkki midagi näeb, mis päeval see läks või äkki näeb. Vastas maja kaameraga, ma vaatasin, need on nii vale nurga aga, et ei näita vist otse sinna peale. Aga lähme küsime, santaks pilti või anta pilti. Näed, üksid huvitavad seiklusid jälle. Mis otsid siit? Valmistub pikemaks sõidus. Lekib. Mida? Turbapaigaldus on halvasti tehtud, minu viimane turbapaigaldus. Midagi kuskilt susistab. Ei kaasi. Ei kaasi. Ei, me vaatame, et nagu rool oli hommikul imelik natuke. Nagu natuke mõnes kohast raskem. Nagu ei olnud ühtlane. Võitav. Võitav tundub, et saab minna küll õlitul peal panna. Laine autot. Martin vaatab oma suks üle, et Karel tahab tal autot rentida. Mis plaanid on siis? Siukud huvitav plaanid on, et
kärukonksuga autot on vaja, et hakata vedama seda. Ilutus, ilutus on käinud naabrite juures pesus, läigib ja Kareliga ikkagi võeti ühendust. Peale seda videolõiku, kui ta ütles, et Cabrio vaheta siin ära ja kui keegi tahab seda autot päästa, siis kirjutage. Üks mees kirjutas. See, kellegast mina selle ostsin kunagi. On ikka ringmäng, Eesti ei ole väike. Mees igatsest tundis jah kuidagi, et ta kutsumus on see tagasi osta. No aga ma põhimõtteliselt sain nii palju sõita, et ma ei tea, maja tagant, maja ette ja sisse välja korra veel. Ja ma põhimõtteliselt ei saanudki meetrit sõita, aga mis mu plaan oli see, et kui keegi teda huvi vastu ei tunne, et ta on automaatkastiga. Et ma oleks teinud sellest Winterbeater. Ja ma oleks teinud manual swapi, sellepärast mul üks käigukast on tegelikult ju. Aga noh, ütleme juba, et ta Winterbeateriks on ikkagi natuke veel liiga ilus vist. Eriti kui ta pesust on tulnud. Jah, kui ta ilusti pesust on tulnud suute ratastega. Et Winterbeater on seal, et siis mul on motivatsioon see korda teha, et seaks sellega talvel sõita. Et varuosad on tellitud juba, et läheb ka töösse mootor nii-öelda. Aga kui see auto sõidab ja ma saaks taga minna Tartusse, miks ma võtan käru ja siis viin selle auto käruga ära? Jaa, ei tea. Sellepärast, et Tartus on ikkagi üks Winterbeater, mida oleks ka võibolla vaja vasta. Midagi huvitavad, ma ei ole siukest Winterbeaterit Eestis näinud igal juhul. Sa oled näinud? Aga jätame selle üllatseks. Et see ei ole ka veel kindel, seal on see rahas asi, kurat, ma nii... Ta on niisugune kotlet mädaneb, ma ei taha nii palju maksta. Et kui ma lähen käruga sinna cashiga, näitan neile, kas nad annavad selle summa ära, mis ma tahan või ei taha. Lumi maas on, siis auto ennalt tõusevad. Ja siis ma saan veel räigi kasumiga edasi müüa, me peame kähku ära tegema. Nii et mis siin loba, paneme asjad kokku ja vaatame, kuidas need seiklused siin edasi lähevad siis. Sama targalt tagasi. Käru peal ei olegi ühtegi autot. Kurb. Aga võibolla siis ongi parem nii. Nissan sai üle antud seal õhtu pimedusest, sellest ei hakka midagi filmima ja siis järgmine päev käisin vaatamas seda ägedat Ferrarit, mida ma tahtsin osta, punast värvi, Ford Mustang, vanem generatsioon, vaata, siuke manuaal, väga suure litraasiga mootor, aga kilovatti on ka siuke, noh, selle aja kohta nagu, või siukse mootori litraasi kohta vähe. Et tundus siuke huvitav pill, et tegelikult eelneval päeval käis seda vaatamas ka Raido ja Janno, nii-öelda Tartu sõbrad, et kas on üldse mõtet sellel, noh, juba siis oli näha, et on siuke rääbakas. Ja siis ma rääkis nende müüjate asjadega, ma mõtlesin, et kui ta ikkagi 1000 euroga kätte saab, siis see on ikkagi üle makstud, aga vähemalt kontendi mõistest saab mingit pulli teha, et vähe teistsugune Winterbeater siia BMW-de ja Mersude vahele USA raudat. Läksin, googeldasin, leidsin veel igasuguseid müügikuulutusi, mis ta enne maksnud ja põhimõtteliselt nägin neid pilte, mis oli nii-öelda siis enne ja siis avarii hetkel ja pärast, kuidas ta taastatud on. No kuidas ta taastatud oli, oli ka ikkagi siuke suhteliselt kehvasti kodukootud, oleks nagu mesilase käest nöelata saanud, üks kuredi pool autost tuli punnis ja kobrutas ja see kapoti nurk, kuidas see fiibrist kapot remonditud on ja kõik see, noh. See räägib oma, et mingi kvaliteetsed tööd ei olnud tehtud sellega. Ja USA autodel ei ole teatavasti all väga palju korrosiooni kaitset nii-öelda meie talvede vastu ja seda on ka sealt näha, et seda oli keevitatud, ta on mädanenud. Sidur võttis ülevalt, akku on tühi, no rehvid on kulunud ja noh, see alt on, see auto näeb jube välja. Sumpsid olid kahel poole külje peale tootud, on ju. Ilmselt katalisaatorid seal ka vahel ei ole, ma oletan vaata, et ülevaatsel oleks ka selleks raske. Et maksta selle eest 1400 eurot siukses seisus, no kurat, tee mis tahad, ei tõusnud raha välja käima seda summat, aga ma paksu mitmeid kordi 1000 eurot, et ma olen käru ja autoga siin, 1000 eurot on taskus, teeme ära, keegi tule sulle seda nagu nii ostma. Aga ei olnud nõus, ei olnud isegi 100 eurot anna, ma ei tea, kas nad 9 eurotki alla oleks annud, aga ostmata ta ei jäigi. Pani Instagramiga kuulutuse, et või noh, teavitus üles, et äkki Lõuna-Eestis on kellegi lüüa mingit ägedat asja pakkuda, et viin minema. Aga ega sealt ka pakkumisi tuli, aitäh kõigile, kes kirjutasid, aga midagi Erku nagu ei jäänud silma, et mida oleks tahtnud kohe hirmsasti saada. Võt tagasi ma olengi, et ma ei tea, noh, tuleb ikkagi panustada selle peale või ma leian äkki mingi ägeda Winterbeateri veel, et aega natuke on, et tuul puhub, sügis tuleb mühinal peale, et aega on veel natuke, aga nendega tuleb varakult tegutseda, sellepärast ega
Need lähevad suht kiiresti need tagavajalised manuaalid. Ma arvan, et keegi ostab selle punase ka ära, aga nüüd on küsimus, mis hinnaga ja tahaks siis teada saada, kui, kuidas see auto nagu sõitma hakkab ja palju sinna raha alla laotakse. Noh, mina näen, et sinna läheb mingi 5-6 sotti ja kindlasti alla plus üllatused. Et noh, ma ei tea, no. Äge oleks on kontenti mõistes ja retsida seda, aga noh, ma ei tea. Äkki tuleb mingi äge Mustang veel müüki või mingi Pontiac, aga noh, manuaale vähe. Võt sellised lood siis seekord siit random vlogist, nii et kui teile ikkagi meeldib sellised videod ja asjad, pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba kindlasti uute tegemistega.